Matthew chapter 7, verse 11. And I invite each and every one of you to stand up to give honor and respect to the reading of the Word of God. Matthew chapter 7, verse number 11. The Bible says in Matthew 7, verse 11, "If ye then, being evil, know how to give good gifts unto your children, how much more shall your Father which is in heaven give good things to them that ask him?" This passage of the scripture is about prayer. And this text compares giving by earthly fathers to their children with the good gifts the Father God bestows upon us, His children. And from that, we draw this topic and lesson this afternoon entitled, "Godly Gifts That Fathers Can Give." We fathers would like to give these godly gifts. We cannot afford to have our children miss this benefit and blessing that come with these godly gifts. So let us make sure, for as long as we are there with them and we are there for them, that we could give to them these godly gifts or godly blessings. Shall we go to God in prayer? Heavenly Father, thank you for the gift of life. Thank you for the many blessings that you bestowed upon us. Thank you for the opportunity to come together, fellowship, worship you, and see and appreciate the wonder of you being our Heavenly Father to us. And while the world celebrates Father's Day today in their own respective ways, we celebrate Father's Day today in the godly way. We celebrate Father's Day today looking up to you, our Heavenly Father, and modeling our lives from you, the giver of good and perfect gift. And we as fathers will be challenged today to give these gifts to our children. Thank you. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated now. This illustration of an earthly father giving gifts to his children concludes that if human fathers, if in the human way, of which we are sinful human beings, we can be inclined toward gift giving, the divine Father is even more inclined. In other words, if our children can enjoy the benefit of our being father to them through giving of gifts, we as God's children can enjoy the wonderful benefits of being God's children through Him, the giver of good and wonderful gifts. If earthly fathers seek to be wise in giving of gifts, we can rest assured that our Heavenly Father gives even with greater wisdom. The Bible says in the book of Proverbs that when God blesses, He addeth no sorrow in it. In other words, God's blessings, God's gifts are not meant to harm us or to hurt us, but to help us and to improve our lives. In the same way, we as fathers must put on the same mindset in giving gifts to our children. There are gifts that fathers find impossible to give. Oh, how we want to provide and give these gifts to our children, but we are limited by economic circumstances. In the Philippines, we always say, "Anakko, hanna naiparanas kadakam dagiti nagannakmi dagitoy idi gapu ta karigat ti biag. Isu nga itatta, ta naikkantayot gundaway, kayatmi nga mapadasanyo dagitoy nga saanmi nga napadpadasan." But in this sense, let us realize that there are other gifts that are more important than any gadgets or toy. In other words, there are other gifts that we should give to our children that are more important than the things that money can buy. So let us examine some of these important gifts in the form of the letter in the word Father. F-A-T-H-E-R. Every letter will stand for a word, And that word is a significant word, a gift that we can give to our children. First of all, F, let's give to our children the gift of faith. The gift of faith. In 1 Peter chapter number 5, verse number 8, 1 Peter chapter 5, verse number 8, of course, you have it there in the screen. But if any provide not for his own, and especially for those of his own house, he hath denied the faith and is worse than an infidel. That talks and that refers to a father, the provider of the home. The father being the provider in the home is not only an issue of fatherhood, it is also an issue of faith. God does not want lazy people. And if we are to pattern our life in accordance to the Word of God, which is our faith, then we must be hard workers. We must labor in response to His Word. That's what you call faith. In other words, we need to give this gift to our children, not only the provision, but the very faith in itself that drives us, that gives us the inner motivation to do what we do for their sake. And what is that inner motivation? Why we do what we do for their sake? That is our faith. Let our children see, let our children realize that we say what we say, we do what we do, because we are motivated not by carnal reasons, not by material gain, but we are driven by faith. Let our children see that. And let us pass that to our children. Faith in God is a gift fathers should give. Panagtalek ken ni Apo Dios. If a father will put confidence in God and lovingly seek to obey Him, of course, nobody will do that unless he has a living faith. So if you have that living faith and you are a father with that living faith, you will put confidence in God and lovingly seek to obey Him. In the overwhelming majority of cases, his children will be able to receive this gift. Dagiti annaktayo, kakabsat, maipasa kadakuada dayta nga sagut. Apay nga maibilang nga ti pammati ket sagut? Gapu ta daytoy, kakabsat, sapul nga datayo, ket i-work out tayo daytoy nga banag iti biagtayo, tapno makitada ket maisuro tayo, we can model faith to our children. Yesterday, during the Father's Day celebration here in Bacarra, we had a lot of PNP officers who attended the service. And you know, I told them, sabi ko sa aking preaching, sino sa inyo, ng inyong pagkabata, if you can recall, ang inyong pagkabata, nakita nyo ang inyong magulang, tinuruan ka ng tatay mo ng Biblia. Tinuruan ka ng tatay mo paano manalangin. Tinuruan ka ng tatay mo about the things of God, and he showed you the value and importance of worship, of relationship with God, and the value of the Word of God. Not many of us had that gift received. That is why today, in the normal sense or in the regular reality sense of life, you can see that not many fathers would be able to offer this gift to their children because they themselves have never received that gift from their fathers. But the blessing today is we have known Christ and we are now in Him. And that is the reason why we should give this gift of faith to our children. Is it not a wonderful thing to see that our children will begin to enjoy the blessings of that faith that we give to them? What are the blessings of this gift of faith that we give to them? Don't you know that when we give this gift of faith to them, This benefit, this faith will give them the benefit of wisdom. Daydiay pammati ti sao ti Apo, isut' manggabay kadakuada iti panagdesisionda iti panagbiag. Thus, they can enjoy the blessings of wisdom that comes about by the faith or the gift of faith that we have given to them. Madaydayaw iti Apo, kakabsat. I praise the Lord. Recently, we have Brother Daryl Agkawili in the mainland. And about 2 weeks ago, his parents instructed him and encouraged him to come to me. Of course, not to come to the Philippines for advice, but sumangguni sa akin. And so, you know, sumangguni sa akin, and I gave him a piece of advice, and praise God for that. Meron sana siyang trabaho na inaalok sa kanya ng mismong mga superiors niya. Of course, it goes along increase of salary. It goes along more labor time. It goes along benefits. Lalong talagang mas mataas kaysa doon sa present na trabaho niya. But do you know what? When he began to look at it, he began to realize, kakabsat, at nung ialok sa kanya, sinagot niya yung nag-alok sa kanya o yung pinaka-boss, I don't know. And you know what he told him? He said, "No, I'm sorry. I cannot accept your offer." Why? Because daytoy aldaw, kunana, nga isu iti permi nga kaadu daytoy nga aramidek nga trabaho. Daytoy met tay oras nga kakaisuna nga panagdengngegko tay preaching tay pastor mit Pilipinas, kunana, kakabsat. And he did not want to miss the preaching. He did not want to miss. Of course, he can review it later on naman, di ba? Pero he did not want to miss that moment where he could feel the essence of worshiping with us here in the main sanctuary in Bacarra. What a blessing! Nga diay nga desisionna, kakabsat, numan pay humanly, grabem a ta dakdakkel diay sueldo. Ngem spiritually speaking, adda nabati nga adal kenkuana, adda nabati nga pammati kenkuana, nga isu ti nagbalin nga factor iti inna panagdesision kadayta nga crucial, major decision in life. Folks, listen to me. This world is full of many deceptions. This world is full of many lies from the enemy. Things that seem good, temptations all around us. If we want our children to enjoy a true life in the Lord Jesus Christ, then let us pass this gift of faith to them. Amen. Faith in God's word is a gift fathers should give. So nga nakitayo, kakabsat, dayta nga ehemplo, nagsayaaten nga diay anak ma-enjoy-na ti husto nga panagbiag gapu ta naisuro ken naiwanwan isuna ti instruction dagiti sao iti Apo. Its father should live God's word. He should read and study God's word, reverencing it. Ibig sabihin, mga kapatid, let us show, let us impress into the mind and heart of our children a deep respect and reverence of the Word of God. Do you know why many youth today are not going to church? Attendance in many churches are declining today. Do you know why? Because of the many comforts of life, of the many options in life. Ket no dagiti annak haanda nga maisuro, kakabsat, nga iti dapat nga aramidenda, haan nga naibasar idiay comfort no di ket conviction. Haan nga maibasar kadidiay benefit nga immediate no di ket kadidiay panangsurot ti pagayatan ti Apo. No haantay maisuro ida, kakabsat, gundawayanto isuda iti lubong, haandanto ma-enjoy dayta biag nga insagut ti Apo kadakuada because they lack the tool that they needed to face the challenges of life. And that tool, friends, is faith in God. Isu nga i-impress ko kadakayo ita nga malem, hantay mabannog, hantay maupay, hantay agsardeng ken agsarday nga mangipaganetget kadakuada iti pammati iti sasao iti Apo. Amen? Faith, not only faith in God's word, but faith in oneself. They need to believe that they can do something for God. They also need to believe in the future. In other words, they need to have faith that there is a bright future for them. That the bright future is because of the promises of God. Nga ti panangsangoda iti masakbayanda, ket saanda nga agtalek iti bukod nga laingda wenno bukod nga pigsada, no di ket sangoenda iti masakbayan nga iti sarikedkedda ket dagiti karkari iti Apo. So again, let us give this gift of faith to our children. In the father, letter A stands for acceptance. Let's give this to them. You will expect, mga kapatid, that the world will create, will, you know, ti lubong, kakabsat, ket detay ipababana iti self-esteem. Ipababana ti self-image iti annaktayo. It will give them a wrong representation of a fulfilling life. Maawatanyo daydiay, kakabsat. Ti lubong allilawenna dagiti annaktayo. Luklukuenna ida ket ipakitana nga kastoy ti biag nga naragsak, kastoy ti biag nga naballaygi. Ket daydiay, kakabsat, ag-create kadakuada iti mali nga concept iti panagbiag. Let us give to them the proper concept of their self-image through our acceptance. And by that, not only our acceptance, but let us inculcate unto them God's acceptance of them. Every child deserves the right to be accepted and appreciated. Kakaasi met ti ubing, kakabsat, nga dumakkel nga awan la pulos ti appreciation kenkuana. Ken kakaasi met ti ubing nga sobra unay ti appreciation kenkuana. Gapu ta he will become self-entitled. Ti ammona, hustonto latta amin nga ar-aramidennan uray kamali. Isu nga dinanton ammon nga aklonen, kakabsat, iti pannakatinggar wenno pannakababalaw. But going back to the point, every child deserves the right to be accepted and appreciated by his parents. If children are to accept their own uniqueness and face life with a good self-image, they need acceptance, they need full acceptance by their parents. Let us make our children feel that whoever they are, they might be short or tall, what? Aniaman, kakabsat, iti nangparsuaan iti Apo kadakuada, ket masapul nga ma-embrace da dayta that goes along adda purpose, adda plano ti Apo iti biagda, ket embracen da dayta nga banag, suportaantay ida iti dayta nga banag, tapno sangoenda iti panagbiag nga ipakitada, kakabsat, that their uniqueness was God-given and was meant to be for His glory and honor. Ni Kiyon, kakabsat, naparsua nga awan sweat glands na, haan aglinget. Ket kayatmi nga daytoy nga ubing, mariknananto, kakabsat, nga haan nga detay gapu ta kasdiay, tapos adda ti kapansananna, kakabsat, ket he will feel rejected. No. We don't want him to feel rejected. We want him to feel that God loves him, God has a purpose for him, and so that he will face life with that purpose that goes behind his unique personality. You know, acceptance. Number three, from the word father, T stands for time. Time. Daytoy ti maysa, kakabsat, nga kapintasan nga maitedtay nga sagut kadagiti annaktayo. Every child deserves the right to be accepted and appreciated. No, there are many different ways, sorry. There are many different ways to spell the word love. When we tell our children, "I love you," what does that mean? Probably the best way for a father to spell love toward his children is with the letters time. TIME. Could it be that when children come along, we fathers are so busy trying to make a fortune? And many times, often than not, we try to make a fortune just to impress people. And we work so hard and do so much at the expense of neglecting our children. Ananto ngarud serbina, kakabsat, nga naka-build up tayo ti fortune, nga pangpa-impress tayo kadagiti gagayyem tayo ken tattao tayo, nga uray aniat aramidem, hamonto pulos ma-please ida, nabaybay-an tay met dagiti annak tayo. Han a dakes, kakabsat, nga maddaan tayo dagitoy nga naindagaan nga blessings. Ta kunana ti Biblia, "Every good and perfect gift is from above." So, listen to me. Let's balance it. Let us spend quality time with our children. The man has either made his fortune or given up the thong of greater worth. Our children are of greater worth. The value of our children is greater than the fortune and wealth that we are trying to build up for many, many years. Laglagipenyo, kakabsat. Dakdakkel ti halaga dagiti annak tayo. Time. In the US, unfortunately, kunatayo ti naindagaan, naintawan nga panagsao, parents have more time with their dogs, with their cats, with their pets. Grabe panangtaripato, panangtrain, dagitoy nga alaga, ket dagiti annak mabaybay-an. No pet, handa maipataraken ti sabali. Ngem no annak, maipaubayada iti sabali. Ala, nadakes, kakabsat. No adda diay alternate, ka-alternate kunatayo, kakabsat. But don't you realize the trend that is happening in the US today? Life is so hard. Nothing comes easy, kunkunatayo. Ngem hanta ipalubos nga kanennatayo totally, kakabsat, daytoy nga sistema, gapu ta ti peggadna daytoy nga sistema, ma-neglect dagiti annak, hantay maisuro ida, daycare lat mangisuro kadakuada, TV lat mangisuro kadakuada, kasanoda, nakapimpiman, kakaasi dagitoy nga ubbing, kakabsat. Because parents could not spend time. Siyempre, kunatayo, ana ngarud, adut bayadan. Ano ngarud, adu ti bills, ana ngarud, adut pagkasapulan, no diak met ngarud agtrabaho, no dikam ag-double job, ag-triple job, hankami met ag-survive. Yes, nga magkararagtayo, kakabsat. Nga hantay ipalubos, ammotayo koma nga kunatayo, "Wen, Pastor, mabigbigko, husto ta kunam." Talaga dapat, hanko ipalubos nga totally nga kanennakam daytoy nga sistema, ta dagiti annakmi, isuda iti mabaybay-an. Let fathers take a lesson at these points. It takes time to teach our children the things they should know. Kakaasida nga dumakkel nga awan kadakuada dagitoy nga adal nga isu iti tools da nga mangsaranget iti panagbiag, kakabsat. And you know, it takes time to teach them these tools. It takes time for a father to train his children. Hantay koma kuna nga, "Bay-am, they let them explore life on their own." There is a point where you give a child a room of freedom to explore some things in life on his own, because that is a part of transition from being totally dependent on you so that he become self-dependent and work on his own. But do not make that a reason to say, "Let the child have his own." Haan ngata nga napimpintas, kakabsat, ngem haan nga daytoy damag, haan nga napimpintas. Kayatko nga ibaga nga nasaysayaat ken usto nga banag, kakabsat, that as you let the child transition from being totally dependent on you, from making good decisions in life, nga ania't inaramidmo, ginabayam isuna. And that takes time to actually guide a child. Kasla ti arigna, kakabsat. Daytoy agtarakenka ti animal. It takes time to see them grow. But you don't just watch them grow. You spend time that contributes to their growth and development. Haan nga spend, you invest time. Do not just say, "Well, I'm sending them to school." That's one thing. But more often than not, what do they get in school? Not everything they get in school is beneficial for them. On the academic side, beneficial for them. Morally, socially, spiritually, our world is bankrupt. There's nothing the world can give to them as far as spirituality, morality, godliness is concerned. Our world is bankrupt. That is why their education begins from us. Ket, kakabsat, ammom, nagrigaten no kasla koma sika, you know, you are a leader of a team. You gathered your team for a mission or for a project. Ket immayda kenka, kunada, "Boss, anong gagawin namin?" At sinabi mo lang sa kanya, "Bahala na kayo, go ahead." Ket isagsagmakmo ida, kakabsat, aglalo no dayta ket military or army. Sika ti leader da, sika ti general da, you are the captain, you are the person in charge of that band of soldiers, and they come to you, you never provided any guidance, you didn't spend time, you just told them, "Eh, you know, you studied in school, nag-training kayo ta academy, makaammo kayo, bahala kayo." Awan man lang ti mobilization nga inaramidmo. Isagmakmo ida. Isu nga idatayo nga nagannak, no kunatayo, "Let them go on their own. Let them explore life on their own without our intervention and guidance upon them." You know what we are doing? Isagsagmaktayo dagiti annaktayo. I-expose mo isuda ti eskuelaan, ma-expose da kadagiti unbelievers, mapanda agtrabaho, nga awan man lat naipasagepsep nga guidance kadakuada, nga daydiay nga guidance, kakabsat, haan nga naipasagepsep no awan tiempo nga ininvest tayo nga mangipasagepsep. Kakaasida, maisagsagmak, mailawlaw-anda laeng, kakabsat. Ammoyot kunana iti sao ti Apo iti Psalms 127, "Just like an arrow in the hand of the hunter." Kasla kano daydiay arrow, kakabsat, no koma paltog ket daydiay pagkalbitanna. Before you pull the trigger and release the bullet, you have to make sure that the bullet hits the target or the aim. Call it bullseye. So, dayta, kakabsat, ne, as arrows are in the hand of a mighty man, so are children of the youth. Kayatna nga sawen, hantay koma nga detay releasean, ti goal tay koma ket before we will release them. Okay? Before nga we'll release them, because eventually, there is a time that we'll have to release them. Kakabsat, a ket i-aim tayo isuda, siguraduan tayo nga husto daydiay turongenda iti panagbiag. Remember that there is a season for everything. Remember that there is a time for everything. The time will come when you would like to impart and spend quality time with your children, to impart precious words to them, okay? Pero wala na kasi lumipas na yung panahon na yon sa kanilang buhay. That is why the Bible says, "Redeeming the time, because the days are evil." Ammom, kaslang dayta hantay makita, kakabsat, ti pateg nga ububbingda, ay, laglagipem, dumakkel dagita nga annak. Ket pumanawdanto kenka. Makat detanton, kakabsat, gapu ta they will be on their own. And so, let's give this precious gift. Kunadanto koma, "Oh, I'm so glad." Ammoyo, maragsakannak, kakabsat, I am enjoying the benefit of this gift to me. Our dad, our father gave this gift to us. Personally, kaniak, impaay ni Papa kaniak daytoy nga gift of time, kakabsat, babaen iti panangitugtugotna kaniak kadagitoy conferences. Our time together, itugotnak, mapankami, kakabsat. Kayatnak nga ma-expose kadagitoy. Kayatna nga mangngegak dagiti bambanag nga mangmuli iti panunot ken pusok to become the kind of leader that God has called me to be. And I am so enjoying the benefits of these blessings because He spent that time with me. I praise the Lord nga idi ubbingkami, kakabsat, No ikastan nga iti rumabii, you know, ket ag-devotion kami. Oh, those times, we miss those moments. Awan dagidiayen, kakabsat, adda bukodmi nga pampamilian. But you know what? No awan dagidiay, kakabsat, oh, dakkel koma ti namisanmi iti panagbiag. We will spend our family time together. There was a time nga the enemy tried to attack that gift of time. Ta, daytoy karrubami ngamin idi isu adda TV na, agabay nga balay adda TV na. Ket siempre, gagangay ti ubbing idi, awan pay lat manmanut adda TV na. So, mapanka makibuya, mapanka met makibuybuyat karruba idi, kakabsat. Aginggana nga ni Pastor Jun, isu pay ti mapan umupan, kakabsat, ti Betamag dita Santa Rita. Ta isut ipasaksakna nga buyaemmi, kakabsat, dita makibuybuyakam dita bangir a balay. Idi kuan, bainen ti riknana nga buybuyakami. Idi kuan, kakabsat, gimmatangkam iti bukodmi nga TV. Then they begin to realize, kunada, "This is a robber of our, this is a robber, this is a thief in the home." Daytoy nga television, ket isut mangtakaw. Isu iti mang-rob kadagiti blessings nga mairanta para kadagiti annakmi. So, in-box da daydi TV, kakabsat, and they began our family devotion. Almost every night, we would pray, we would sing, we would listen. Not all the time ag-devotion kami. Enjoyable kadakami, kakabsat, but those were moments of molding. Those were moments where we got to be exposed with the Word of God. And remember this, no aniaman ti mai-input ti biag iti maysa nga tao, addanto makitam nga bunga ti biagna daydiay. Ket agyamankami ti Apo, kakabsat, kadaydiay nga banag. Isu nga hantay liplipatan. Ikkatentayo dagitay robbers, thieves, stealers, ti biag dagiti annaktayo. And let us give this gift to them. H in the Father is health. Let us give this gift to our children. The psalmist declared, "Our Lord is the greatest helper anyone can have." However, much of this help that God gives come through our earthly fathers. In what ways did God ordain us fathers to become the tool to dispense the help that comes from God to them? Aniada dagitoy nga tulong nga ipalasat ti Apo kadatayo nga Ama nga maipaay kadagiti annaktayo? Umuna ti amin, by sharing our knowledge. One of the greatest tragedies of life is the inability of fathers to pass on to their children the benefits of their experience. Datayo nga ama, ni Apo Dios, adda purpose na dagiti ipaparanasna kadatayo, kakabsat. Ammoyo no aniat purpose na? Tapnon makolektatayo ti lesson dagitoy nga banbanag, ket isu ti maipasatayo kadagiti annaktayo. Perhaps some children are poor communicators. Perhaps some children are poor listeners or learners. But a father's intellectual experience should always be available to his children when they desire it. I thank God that our dad, Pastor Jun, always is more than willing to share his knowledge and wisdom to us. Adda lang kadakam nga annak, kakabsat, nga sumangguni kenkuana. Ngem ammoyo, mamatiak nga no datayo nga amma napudno iti Apo, han naitulok ti Apo, kakabsat, nga hantay nga agbalin nga needful ken useful kadagiti annaktayo. Because datayo ti pangipalasatan ni Apo Dios dagiti sirib ken knowledge nga nainlangitan nga kasapulan dagiti annaktayo. So let us give this gift to our children. How, in what way, in what else could we be a channel of this help to our children? By having his children always in his heart with love and affection. Certainly, a father should concentrate on not being a hindrance to his children. Hantay koma nga agbalin nga lapped kadagiti annaktayo. Amen. No di ket datayo ti agbalin, kakabsat, nga support kadakuada. Datayo ti mangipaay kadakuada. Datayo ti paglasatan. You know, we are the channels of the resources and tools that they need to succeed in life and in their faith to God. Let us not be a hindrance to our children. So nga ammoyo, no aniaman ti plano, ken purpose, ken pagayatan ti Apo kadagiti annaktayo, tulongantay ida iti dayta. Tulongantay ida nga agballaygi iti dayta nga pagayatan iti Apo. Saan koma nga datay ti agbalin nga lapped, kakabsat. Isu nga dagiti annak, no agbalintay nga lapped dagiti annak, agbalin met nga lepped. Ammoyo't lepped, baliwegweg, kakabsat. Okay? So, listen, again, no aniaman ti plano ti Apo kadagiti annaktayo, imbes nga agbalintay nga lapped, tulongantay ida. Alalayantayo ida, kakabsat, tapno agballigida kadayta panangaramidda iti pagayatan iti Apo iti biagda. Let us make sure that we help them in such a way that we do not become a hindrance to them, but we assist them so well that they could succeed in life. Letter E in the word father means encouragement. Today, nakaad-adu dagiti discouragement iti panagbiag. Haan la nga nakaad-adu ti discouragement, nakaad-adu dagiti haan nahusto nga encouragement. Ania dagiti haan nahusto nga encouragement? Encouragement nga aggapu kadagiti mammartek. Ania kunada kenka, "Aginumka lang, malipatam ta problema." Wrong encouragement. Encouragement nga aggapu kadagiti tsismosa. Encouragement nga aggapu kadagiti haan a makaam-ammo iti Apo. Kasano laengen, kakabsat? Dagitoy ti maifi-feed kadagiti annaktayo. Negative. Ket ungapentayo ti ngiwattayo tapno encouragentayo ida. Ammoyo, listen to me. Ti kadaklan nga makapangpabileg ti nakem ti annaktayo, of course, ni Apo Dios, ngem ti usaren ti Apo nga instrumento nga mangpapigsa ti pakinakem dagiti annaktayo, datayo nga amma, kakabsat. I am not saying that I discredit the encouragement that mothers can give. Ngem sabali ti fatherly figure nga aggapu kenkuana iti affirmation ken encouragement, umdas dayta nga mangpatured iti nakem ken karirikna iti anak. Of course, dayta naggapu ken Apo Dios. Isu nga no anak, agyamanta iti Apo no addaantayo ti amma nga mangpakpakired ti pakinakemtayo. With the lack of such, we praise God that we have pastors in the church who stands as spiritual fathers to embolden and encourage us to keep on in our faith. Each father needs to be a constant encouragement to his wife. Oh, ag-amen kay man nga misis, encouragement met lang ni lakayyo kadakayo. Amen, mga misis. Oh, haan a maka-amen dagita misis. Agis-isemda lang, kakabsat. Fathers, let us be a constant encouragement to our wife. A father needs to give his wife affection and support and work by her side to maintain the family. Nothing hurts a child than when the family falls apart. So the father needs to be very strong, so to provide a strong encouragement to the wife to maintain a strong family where children can grow, where children can be nurtured. Each father needs to encourage his children. Datayo ti dapat cheerleader dagiti annaktayo. Go, anak. I believe nga tulongannaka ti Apo. Nagsayaaten, kabsat. No dadduma, ammotayo met daydiay ngem no naibaga iti nagannak ket, Apo, nagpaiduma. Encouraging them to set high goals. Anakko, what is your goal in life? Ket kunam kenkuana, "Anakko, this should be your goal. Ammok nga kayam daytoy. Inikkannaka iti Apo." Daytoy, didiay panangibagam ket mamati isuna ti Apo, mamati pay isuna ti sarilina, kakabsat, nga kayana nga kabaelan by the grace of God. And rejoicing in every step of achievements toward this goal. Palakpakam, selebraram. Ammoyo no malpasak nga ag-preach, pasaray tumawag ni Papa, pasaray kunana, "That was a good preaching, anakko." Ammok nga haan a kankanayon, kakabsat, nga nakapimpintas ken nakalaling ti panag-preach ko ngem No kasta nga adda mangmangegam ket, Apo, ganadoka nga ag-preach to manen. Amen. And of course, with the point nga improve-em diay panag-preach ko. But praise God, encouragement. Encouragement is the oxygen of the soul. Without this encouragement, our children will wither. Kasda lang ima, kakabsat, nga haan a masuplayan ti dara, ania't mapasamak, kakabsat. Matay dayta nga ima, agbalin nga useless. Isu nga adu dagiti young people nga useless ti ministry, nagsayang ti potensial da, ania't kurang, awan ti nang-encourage kadakuada. Isu nga dakayo dita, encourage-enyo dagita young people. There is a time nga kurihirentay dagiti kamalida, kakabsat. But let us also be generous in encouraging them. Because they will wither. Ammoyo it wither? Kasla kayo nga malaylay. Matay, kakabsat, no awan sibugna. Isu nga ti encouragement, isu't mangsibug kadagiti an-annaktayo. Last but not the least are rock resource reverent example. Let us be the kind of person. Of course, God is our refuge. But in the case of a family life, usar, datay ti instrumento ti Apo nga mangiparikna kadagiti annaktayo ti sense of security and safety. Not that they depend on human, that they don't depend on God anymore, but we are God's instrument to shield them, to protect them from any harmful elements of the world. Nga datayo ready nga pagtarayanda nga pagkamangan, ket we become a solid refuge and shelter nga mabalinda nga pagsadagan, kakabsat, and an example of a holy life. Oh, fathers, listen to me. Ania't serbina nga nakagaggagettay nga agbannog? Ket kunkunatayo, para kadagiti annakko daytoy, kunatayo, maysa laeng nga major aspect deta. Ngem haanmo nga liplipaten. Dakdakkel ken ama nga napatpateg dagitoy nga sagut. Aramidem daydiay, yes, ngem not to the expense nga haanmo mai-work out nga ipaay ken kadagiti annakmo dagitoy nga sagsagut. Shall we try to review again? What can we give to our children? Faith, acceptance, time, help, encouragement, reverence. Now that you listen, yanna dita ti makitam nga masapul nga aramidem kadagiti annakmo. Perhaps you would say, "Pastor, I need to encourage my children more often. I'm a very strong father in the home. Naungetak di pagtaengan, Pastor. But I realize what will give them life is my encouragement. And Pastor, I realize I need to have more time to teach them, to mentor them, to coach them. I cannot afford to delegate this responsibility to the daycare or to the people around them. I need to personally impart to them whatever God has impressed in my heart." Because mamatiak, kakabsat, nga ti umuna nga pangimpresan ti Apo ti planona kadagiti annak, datayo nga nagannak. Let us give to our children these gifts. Happy Father's Day. Thank you, Lord, for this message. Agawidkami, Apo, nga evaluatenmi iti biagmi. And from these points that we have heard, ditoymi, Apo, nga amirisen no yanna iti work out mi kadagiti pampamiliami. Dumaddadakkel dagiti ubbing, nagalistoda, Apo. Kasla namapupuotan ta nakabisbisi iti tao. Ngem, Apo, haanmi kayat nga makaligtaan dagitoy nga banbanag nga ipaay kadakuada. Thank you, dear Lord. In Jesus' name, amen and amen.